Sais-tu seiz avec mad da sevel breiz disual? Per gwir eo bet ar vretonet ur bob la ol viskoaz, e deus ar gwir da zibab eviti, peseur den fram stadel a zerefer gwelan eviti. Der evel va c'hoaz, padelez an istor breton an nini eo. Doujan ouz ur reolen etre broad el bras, a lavar e deus pep popl ar gwir da vez an meret ganti e c'hunan. Ur bob le ar vretonet hag ur vro o deus. Ar gwir o deus da vez an dec'hwezet ganto unan ha da gaout o gouarnamant. Breiz disual epken a c'hallo ober e doare, ma ne vo ket mui en arvar ton kadur hor yez. Gwell ar c'hoaz, breiz disual epken a c'hallo brassat niver ar vrezonegerien, a drugarez d'ur politikerez a dug an ar brezonek, eb ober van. Breiz disual epken a c'hallo ober d'ar vretonet, chom bretonet, el ur pezan enteuzet e barz meskaj bras ar bedela dur kornogat. Ar vretonet o devo ar choaz gwir da jom e breiz pe da vont da lechal. Ur gouarnamant evit ar vretonet a c'hallo ober ar strivout daou da rei labour d'an ol vretonet. Ne vo ket mui ur redi mont en arlud a gavout ur vicher. Sevel ur gouarnamant a c'houlenn drezan e unan, krouidigez ur bern post o labour nevez. Adrei ur vroadelez d'ar vretonet, a adroio dezo ul levenez kollet a dizonjet. Bezan an avezet gant ar bet evel bretonet, a roio da bepini tom der en e galon, tom der ar vroat hag ar sentiment dreiz da vezan ar pez eo evit gwir. Em droadur en dro breiz, an arvor hag an argoat, a c'herioù hag a c'heriadennoù a vo etret dawar ar vretonet. In epken a war ar pez a zo mat evito hag ar pez a dle bezan gret. Ar melestrad ur gal ne c'hall ober nemet dibab ou fall evit breiz.